Jotno no phone kaham friend songrok no tini kinorok nugui manai Rega Tang mani bahai ke tang tinjang tabuk parao Durga Puja joto jakan tangnai tongna Durga Puja ni tesili tesili tangna bagai tangnai ang tabuk tini to kun jaga mane tangjanai tongo haipeno yang nogo samung pailian bagai nogo tesili rok tangnai kribla ke ma thangsinai tesili tangmo jaga tini no tesili tangmani nugui manai tesili bahai ke tang ke friend jong tabak ang sokpai ke oro sokpai dram no ke bokon tolo tang layako totona asok lai rest khlai tonglayo sokpai drok hangka ke tabok oro sung sratalai lamani poreo thaklok chalaini oro thaklok buphang kodorma tongo bwthai pokto khajak mangno samung tangai lelama pore chalaini pharingke sung samung chenglai tabuk ke friend jong tini kisa nugui manana dorja gari lama selamani bahai ke selam chini para kesaro abo lama selamna bagai lama ketalta selam para ketalta selamna bagai tabuk dorja phai wakhak nai lama selamna bagai kenarong nugui mana kisi janrok tini dorja gari lama bahai ke selam nugana onigar to onek nukana intogo para mane ekbri para kerate lama selamanta hap man lama ba ekbri kothin lama bolte ekbri hama motonya engkina habi phekebo mosto ke hari ke sengali tini dorja gari wakhang laimani nai tongdi so esek video no okay
Iko naidi lama motamoti saka tabo mo polasawa ka thangka taw rong te phekeng ka friends song norok nogui ma kana phungo ke ang gudal te jak tabung ki ko da te jak tabuk sari ko da bai hok jang nai phungo ke gudal bai samung mane gudal samung da phungo ke tak sari ke sudu lama gan hok nai pujani mane tamthane route lama gana hok nai naiti tini sapung pura rega mang sinai kun jaga thangmani gari tai ke rega tang mani nai tang ni rok ba ke rega tang sinya